Phung kaham jotono no haino hai lamsok piri ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk khe phungni 9ta tamo nai tongo tei 10 baki tei 11 baki. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang noganti o mui songwi tongo. Phungo 2 baji male bokhor mihimwi phatsa khai swtwinani hinwi phatsa khe bachama se bokhor mihimwi nai bachai se male borok swtwi satai. Hwnkhe mai mui songna nangya, mui miyani khira sosa mui borok songjak tongo thok sukha. Hwnkhe ar pore khe mai bo miya chwng awang se cha bwla hwnkhe mai bo songna nangya. Hwnkhe mui simi tei potsa songjaknai hinwi chakhwi miya sarigo muya paina hamani dogano thangwi nai chakhwi khaina nai tongo, kakmuk tongkho nokni hinwi nai kakmuk rwi muya chakhwi khaina nai tongo ang tabuk. Hwnkhe tini tei kaisa haino hai o munisu thangjakna pha bwle. Hwnkhe ang bagwi bo hwnkhe bini keyboard ni cover subui tongo ayango. Hwnkhe bwsa khai to bini bwsa bamwi keche keche wngwi tongo, haino jatra poto wngwi tongo. Chakhwi songnani bagwi eko chakhwi rijak, hwnkhe tei muya hantali tongo. Emni miya muya kisa hantali tonwi rijak, hwnkhe nosto wngnai sini, hwnkhe tabuk khe chakhwi bai hantali tongo ta. Ani vlog naina aro nangjaya rok da, wngbai sabai gede kisa. Hwnkhe tam tam improve khaina nang rok kisa sabai de, bwtwi khe khaina nang rok kisa sabai, tamo abo ano unsubscribe rok khai tongbai khe kwpal. Kisa subscribe khai rwbai di, hinwi daily mang koi koi tongma se norok khe unsubscribe se khaio. Bwtwi khe vlog khaina kisa sai khwna rwbai gede ano. Aswk rwbo rwngya bwla. Rwngyani bagwi norok bo sitra jakhana, bagwi no ano unsubscribe khailaio ang saimano. Ako bwrwi khe khainai kisa ano sai khwna rwbai gede ang. Kun chai maliya. Mane ano khe ani ang borok khe hino. Nwng kaisa jaga mamang, nogo mamang beraiya hinwi hino. Mane khe yang yang ni phunuk di hwnkhe se abo se vlogger nango hinwi hino ta. Hwnkhe ang boro berainani ang berai ang je beraima twi ang nokno phunugwi tongo kharmi sajak. Kun jaga beraijak ya, kun jaga ma thang ya, rang bo kwrwi o khebo hwnkhe mono rogo ma thang liya. Sai se lab kwrwi kha. 10:30 tamwi tongo, mami rok songbai mai rok chai paikha. Ani bwsa khe khiui tongo. Nok guri guri khi tongo. Hwnkhe Big Boss nai tongo, yango sound kwbang wngjak. Hinkhe bo hwnkhe biyang jani ongkhorlangkha dogan digi o. School thang twi se bo program o thani bo ta thani ayango. Chibuk rok tongo no yang phari. Tang khore ang tei nok phari paijak si nwng oro ongkhor ongkhorwi yakung kahuya ha habo. Tabuk khe saringni 5ta tamwi tongo, tuition paikha, hwnkhe bo hwnkhe to thang paikha, tini di bojar ang tisai maliya kam pailiya wng tongwi nai. Hwnkhe kisa misa bo bai kok rok banglaijak, ang bagwi ang bono titi saliya, bono thangma namna haliya ang. Puila khai bo gari kaui nai. School thana kok, mane scooty bai toni riliya bo, ayang mono kajaknai bwla Dipon train bai thango, ang bagwi gari bai thangkha, ang toni bo riliya bono. Hwnkhe school bo thangliya bo, tini school solap glakha, ayang school thangkhai jodin chuti maya hwnkhe program thang manglakha nini. Program ayango mono o thangkha direct, thangwi nai 12:30 hai rogo kokmani abse. 2:30 o do bujani go se train thangwi ang phone khai horo ang thui tong phuru. Ang thangkha do lai khe nok hwn twi nai. Nwng thangwi tong the tong hwnwi sai rikha ang khai. Thui tongma jora hai disturb khai tong. Hwnkhe tabuk hwnkhe tuition rok paiya kuwi nai teisa vlog cheng phikha. Wngkuya. Diporo samung rok pailiya, phungo pailiya ni bagwi tisajak ya. Hinkhe tabuk tisa haino hai paiya sak nai tongbai norok jotono. Subscribe khai rok subscribe khaijabadi kisa please. Thuma bachakha hwnkhe ani mama bini nana bai berai laimani taksi nogo phaiwi hi Diponi mai mui ma chaya bo. Takhai cake chawi tong. Cake rok phano chagari mama horo mai chalai sinai. Tabuk bo cha chana soi glak mai tokna naimani chaya. Hinkhe cake chari rwkha. Bai no phone khairwmani bai phai tongo hinwi sao. Bai phaikha hwnkhe ayang dogan thangwi nai kwtwi charwgo ani mama no. Mai le cha chaya kwtwi rok. Dogan phailai cha rok nwnglai akolai pailaikha hwnkhe dogan ni borok srai thangbaikha. Chwng simi storok so bai bai khe. Khoi phungla bai. Chwngbo thalai se 6ta tama naitokha. Hai da na. Paikha hwnda. Borok le kotorma khwnai khe kwrwi suka kom. Tisa khe takeli si wngnai kha. Ang bo nokolok bai si thoi ma tong sinai. Dogan phaima magnang le kom donya dadi. Mobile da sidi. O suti rok no simi yago na simi. Thank you very much. Chalo. Tamo doga hai khe khuluk toni kha sa. Kwchang jak kha ang le. Nogo sokphaikhe no mamui songnani bagwi noganti phaikha eko tabuk hwnkhe phulkopi songnani chini oro dok thuna bo mano logi rwnani bagwi. Tongkubura khe torwi hano. Phulkopi bai alu motor songnai hwnkhe arok kwrwi. Arok tongkhe tei thokamo ta. Aswk kwrwi hwnkhe rang bo kwrwi. Paimani chwng gorib wng tongo tabuk, babuni sra do paisak chwng aram khe chai manglak. Hwnkhe muisong paikhe rana kho. Ani bwsa khe ayang bai bai mobile nailai tonglaio, bai dara naising tongo, thangya kho hwnkhe dara phaikhe thangna bo hwnkhe dara phai sini phaba mamui song paikhe rana kho, dara emni gari twlangwi thang paijak ayango, gari tonkhe phainai haiphano dara phaiya kho sini, dara no bathak di hinwi sakarna kisa mamui song nara kisa bathak bagwi re kharmi jaka ano hinwi. Amirok song pai bai kha, ko bai kha, tokuma song, bai song rok iko, ma, ang khe kwchangma bai khe rokoi se tongo, hao se. Kwchangma ang khe kongrai se rom sika. Kolomjak mani borok kolomjak lai mani. Ludo thwnglai kha video rok edit khai maya, bwsano mai cha rok wngya mobile phone tongmani mobile ya khe chwng ludo thwnglai tong lai kha, ludo thwngnai. Tokuma pailiya pura, tokuma joljak mani thamchi chukjak mani sida. Ah! Ah! Hinwi pura joljak suko ma. Ekdom joljak ma rong suka tokuma tere. Hai borok kwnwi kwnwi milogwi ano pura chalai suka. Ekdom juk khai nai. Hai joljakmani tokoma sida, tokoma ano bwkha bising bising joljagwi se tongna, ang bagwi bo ano ludo thwngkha ano mang chana mungjago. Oh, wow. Biyang bag hai sino se ukolog kheklaijak thupi bo. Bi thupi ukolog bag hai sino se. Hi, Hindi. Hi, hi, Hindi. Hindi. Hindi ba? Moto mari. Hindi. Mano. Kok sari. Kok sari. Hi, Hindi. Hi. Hi, Hindi. Hi. Ludo rok thwnglai kwlai nai. Mojeng khaina nai tongo ang tabuk eko mui emni songjak ayango haiphano tokoma mai chana pho hwnkhe ang bagwi sindai chaya lakti no naisinglai tonglaimani lakti bo sot sok pailai lumui tong pho hwnkhe o sindai aswk kwbangma tokomani kisa rohorjak hwnkhe obo tei kisa chwng narwkjak mojeng khai chai pailai sinani tabuk. Mojeng complete. Ta wansa rok maisa ma hajini na abo kakamuk khe jotono beng phataro. Gosit mojeng nai nai baidi. Bai bo kisa packing khaina kha. Hwnkhe tokoma khe maisi tong yang. Mai khujakma ha hang suka bo ludo pai ang ekdom yang khai mai boksai mari khai eko. Wai mai tugo se mai boksai rw bwrwi. Ara ran kha bo. Koi khugui tongo yang ma khe babuni bo sradoni phuru charnani hinwi. Bono help khainai rok busuk rok. Toku bura le bini da dok tongo hinwi se thunani torok ma le bole seat se kwlai kha. Ahai rok. Tamoni bagwi bol sok, iko, iko. Phatirna naio, phatirna naio chwrai. Patani pho. Paper bo kwrwi khe hai khe se mui ma twlang sio bai kharmi sijak. Aro da sidi onyorok. Kub kwsari abo tam tong e. Bes mojeng ba. Bes, bes. Bes, bes. Bye. Tata. Bye. No. Bye. Bye. Ai, ko motom khadi, motom khadi po. O ma! O saraino. Tabuk kaisa ta sulori. Tokomano. Tokoman ti dusa ba. Angkha, iko thana swkang kabrwna naio borok. Acha, ai swi, ai swi, tlangni manang swi. Thana ya, angkha thangsi do borok ore. Ba, angkho na sinai tiba. Thangkha iko nangya bongno. Ai, get out. Ai. Thangbai jing de, ko TV tila jin ha, TV bangkha lai nai tong lakya. TV engineer ni yong. Rujunya lakya. Good night. Iko oro dara bai tongdi. Dara bai tongdi, dara bai. Tabuk khe ang bo mairok chapaikha, mairok chabaikha, kobaikhe ani bwsa bai nogo room o phainai TV nailaikha swrapsa, TV nai nai chwrai khe tabuk thukha. Hinkhe 10:30 thik tamwi tongo, hinkhe TV nai tongmani current thangri, hinkhe taktisa current phairi jokhom se voltage kom, voltage kom wngjak. Fridge o ma khain fridge se pungwi tongkha bwle. Ma songkai thulaio kwtak bo wngkha kwai khuklai tonglaio. Ang bo thang khugui manwi khe mo haiphano sorta kwrwi darok bai khugui maya. Hwnkhe dok mano help khai tong. Tamo bungo bupungsa. Current gang rok da mungsa chwng nai hino tamo voltage bo lorijak. Hinkhe babuni sraddhoni bagwi tabuk simi twrwk twrwk khe samung khailai tonglaikha. Ma kwai khugui tongo, hwnkhe panda, amtwi panda wngkhai to chuwak rok nango. Chuwak rok buino oro, buino bok rwliya, bo nijino bogwi nai aste aste khe kam no pairwna nai tongo ta. Hinkhe moso rok painai sugui rok tongkha, moso painai phwranwi sugui rok tonwi rwbaikha, tei ma painai emnai khe. Amtwi kheno twrwk twrwk kam rok pairwnani nai tongo ta. Mane bwsarok to masa phano susukya hwnkhe ba mano twrwk twrwk khai bwsarok nogo kwrwi mamang hwnkhe chini nokni to nogo se tongphalaiya bo ta dino ang tongna mano maya amtwi rok se sai tongo kobor mamang. Tini bupha to sarigo diponi tere bai thang paijak, hwnkhe ma bai hwnkhe dok thuna hinwi phaijak, hwnkhe tokbura bai dok torkha, ma song aro khoroktham song oro mama bai kenai hwnkhe mairok chakha nwngkha chwrai bo thukha hwnkhe current bo TV bo naimaya voltage kom hwnkhe thusinai ang bo. Hinkhe haino haino nwngno sana muchungo ani jara channel ani vlog no nai tongnai rok ani channel no subscribe khaibaidi tai bahai nangjakha comment khai sadi tai naidi tei like kaisa ridi tai subscribe khaiya kurok subscribe khaidi kisa doya bai maya bai please. Hor kaham jotono no tata.